Nyob zoo na, nyob zoo zoo siab hnub no yog ib hnub los los nag li ces kuj tsis pom qab ua dab tsi na yom. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus na, tsoom muam phauj yawg laus sawv daws huv na. Thiab tshwj xeeb tshaj plaws thov txim ntawm tij laug Tsheej thiab ntawm muam Nqeeb Muas na yom. Thov txim neb ob leeg huv na, rau ntawm nej cov ob tsev neeg huv na, es thov txim cov neb ob tsev neeg huv. Zoo siab hnub no kuv yog Rauj Vwj na yom, Rauj Vwj na, kuv nyob Puam Hab, kuv nyob xav Puam Hab, huyện Mường Chà, tỉnh Điện Biên na. Kuv tsis muaj dab tsi tiam sis hnub no kuv, tag kis no ne yom, tag kis no kuv tshawb fawb txog pom neb ob qho xov xwm ub kub heev na. Neb ob qho xov xwm kub heev, neb qhov xov xwm kub heev ces kuv twb xav tias tsis muab tham tiam sis qhov no ces kuv tsis tias yuav los qhia los yuav los qhuab qhia rau neb tiam sis qhov no kuv tsuas hais, kuv hais ntawm txij ntawm kuv tus kheej thiab kuv xav xwb yom. Kuv tus kheej kuv xav thiab ntawm kuv xav kom peb sawv daws, peb sawv daws qhov zoo xwb. Kuv tsis tau yuav cem neb, tsis tau yuav cem muam Nqeeb thiab tsis tau yuav cem tij Tsheej koj neb na. Kuv tsuas hais qhov kom ntawm kuv tus kheej kuv xav xwb, ho tias nej xav li cas nyob ntawm nej yom. Nej xav nej yuav tsis haum nej los xij peem nyob ntawm nej, tiam sis ntawm kuv tus kheej na yom, kuv pom neb qhov xov xwm ces kub kawg na, kub kawg no, kub kawg li ces kuv xav kuv tias neb txhob tso ua li ntawd lawm, vim peb Hmoob tsawg tsawg xwb yom, peb Hmoob tsawg tsawg xwb thiab peb cov nyob rau teb chaws no tes kuj tsawg tsawg xwb, neb tso tseg qhov, neb qhov koj tsis haum kuv tsis haum koj lawm, yog tsis txaus siab no ces koj tsis txaus siab kuv tsis txaus siab koj, cov lus no ces ob leeg sib hu maiv xwb yom, ob leeg sib hu maiv trực tiếp mus tham xwb. Mus koj hu maiv trực tiếp rau kuv, kuv hu maiv trực tiếp rau koj xwb, sib tham xwb kom haum xwb, txhob muab tso saum huab saum cua na yom, txhob muab sib rhuav saum huab saum cua na yom. Muab hais ne yom, qhov no kuv tsis yuav qhuab qhia neb ne, tab sis kuv hais ntawm kuv tus kheej kuv xav na yom. Yus txhob muab ua xov xwm, qhov no ces yog ib yam li yus hais hauv yus tsev neeg, yus tsev xwb yom. Txhob muab ua xov xwm, thiab txhob muab tso saum Facebook los saum huab saum cua na yom. Peb muaj kev nyuaj siab, nws ua tsis haum kuv no ces kuv hu maiv trực tiếp nws mus tham xwb, kuv tias ub koj no tsis haum kuv na, koj tsis haum kuv, koj tsis haum kuv qhov es koj txhob muab ua na, ces qhov zoo tshaj na yom. Koj txhob twv kuv txhob twv koj na yom. Ntawm kuv tus kheej na yom, kuv tus kheej kuv xav tias vim neb twb yog ob tug mus tiv thaiv txog ntawm peb tsoom Hmoob yom, peb tsoom Hmoob los mus lawm. Neb twb yog ob tug mus tiv thaiv tau ntawm peb cov tsoom tsho Hmoob ntawm A Hi A Paum ntawm ne yom, neb twb yog ob tug mus tiv thaiv yeej ntawd los ne yom, tiv thaiv peb haiv Hmoob, tsis cia peb Hmoob lub suab lub npe puas tsuaj mus rau luag pem haiv ne yom. Neb twb yog ob tug mus tiv thaiv los neb tsis tub zoo xav seb ne yom, neb sim ua tub zoo xav thiab ne yom. Yog neb twb yog ob tug muaj suab muaj npe nrov tshaj, twb muaj ob tug muaj suab muaj npe nrov tshaj lawm, es neb tseem, neb ua tsov ziag no li tej aub li lawv hais, li tej laus lawv hais ne yom, aub mus tsis mus tom dav es aub tso sib tom aub no ces zoo li tej yam tsis zoo nkauj kiag na yom. Kuv hais no kuv tsis yuav cem cov leej, tsis yuav cem leej twg kiag na, kuv tsis yuav cem neb, tsis yuav cem muam Nqeeb no, kuv tsis yuav cem koj kiag. Kuv hais ntawm kuv tus kheej kuv xav xwb na yom, kuv tsis yuav cem ne, kuv hais ntawm kuv tus kheej kuv xav xwb. Ho hais tias neb, qhov no ces kuv tsuas hais xwb, kuv tsuas lam tham rau peb sib nkag siab xwb. Ho tias neb tias neb li neb tsis xav, nws ua tsis haum koj, nws ua tsis haum koj, koj ua tsis haum nws los ntawm kuv tus kheej kuv xav ces tias neb sib kho xwb, neb sib kho sib hais xwb, hu maiv sib hais xwb. Neb kuj nyob zoo li, raws li kuv paub neb kuj nyob tsis deb tsis ze thiab ne yom, nyob tsis deb tsis ze kuj nyob ze ze xwb. Ces sib hais xwb, yog neb sib cav sib ceg no saum fuab saum cua no neb lub koob lub npe nrov lawm thiab, nrov ua cuag zuj zus lawm neb txawm xav tias li no puas zoo nkauj ne yom. Ntawm kuv xav, kuv saib mas kuv xav mas tsis zoo nkauj kiag na yom. Kwv tij Hmoob coob leej coob tus, neb xauj neb ob tug, ob zaj xov xwm seb tus hais zoo los muaj, tus hais phem los muaj, tus qhuas yus los muaj, tus cem yus los muaj. Tej no ces yog peb Hmoob yeej zoo li ntawd. Peb Hmoob yeej zoo li ntawd tab ntawm kuv xav tias txoov dua ces neb txhob tso mus saum fuab saum cua, neb sib tham neb xwb qhov zoo tshaj. Peb nyob nyob es kuv ib leeg kwv yom, kuv ib tug ua kwv yom, ua kwv rau neb ne. Neb yam nyob muaj sij hawm kuv tuaj dhau kev kuv tuaj txog nram ko, ví dụ xwb, ví dụ kuv tuaj txog nram tij laug Tsheej, kuv tuaj txog tij laug Tsheej tsev kuv tias, Ub, kuv xav mus xyuas tus muam Nqeeb tsev, lawv seb lawv no nyob li cas thiab lawv nyob rau qhov twg. Es kuv xav kom koj nrog tus, koj yog tus coj kuv nrog kuv mus ntag ne. Koj kuj sib ua li ces ua ib sib ua sib chim ces koj kuj tsis xav mus nws kuj tsis xav tuaj koj. Ces kuv xav kom mus vim rau qhov peb twb ua phooj ywg, phooj ywg rau hauv YouTube thiab hauv Facebook ne yom, peb twb sib ua phooj ywg ces kuv yeej xav kom ib yam li ob tug ntiv tes no los kuv yeej xav kom peb sib ua ke xwb ne yom, peb yeej sib ua ke. Txog twg los phooj ywg, txog twg txog tod los phooj ywg, txog tod los phooj ywg, koj kuj zoo kuv kuj zoo, kuv tuaj txog koj los koj tuaj hu kuv luag ntxhi, kuv tuaj hu koj luag ntxhi, es txhob muaj qhov kev sib chim ne yom. Hos tias kuv tuaj txog ntawm muam Nqeeb tsev es kuv xav kom muam Nqeeb coj kuv los mus saib tij laug Tsheej tsev no ces nws kuj luag ntxhi tuaj xwb mas thiaj yog qhov zoo tshaj ne yom. Neb txhob sib cav sib ceg lawm, txhob sib cav sib ceg lawm, kuv tsis cem leej twg, kuv tsis hais leej twg kiag na. Kuv hais qhov no hais tsoom tsoom xwb yom, tsoom tsoom xwb. Tias neb, kuv thov neb na, kuv thov neb, neb tsum neb txhob sib cav sib ceg rau saum fuab saum cua no lawm, ua tso tsis zoo nkauj ne yom, ua tso tsis zoo nkauj rau sawv daws ne. Yog no peb yog Hmoob Nyab Laj ib yam ne yom, yog no lawv, peb yog Hmoob Nyab Laj ib yam, yog no lawv pem haiv Hmoob, pem haiv Hmoob lawv nyob rau lwm teb lwm chaw na yom, lawv nyob teb chaws vam meej ne yom, yog lawv cem tias ob tug Nyab Laj dev no no ne yom, twb tsis yog tias neb xwb ne yom, raug tag nrho peb tsoom Hmoob Nyab Laj tag nrho ne yom. Raug npe tag tag peb hu tias peb Hmoob Nyab Laj no ces yeej raug tag tag na. Es kuv xav ntawm kuv ib leeg kwv, kuv xav tias neb txhob sib cav sib ceg ntxiv lawm ne tij thiab muam ne. Neb kuj tsis yog leej twg tsis yog lawm leej twg, ib lub xeem xwb, ib lub xeem lawm xwb, neb txhob coj los muab coj ua sib ua kub ua ntxhov saum huab saum cua, neb muab coj los muab qhov zoo zoo, xav qhov zoo zoo xwb. Tsis haum no ces sib hu maiv xwb, txhob muab tso, koj txhob muab kuv tham saum huab saum cua, kuv txhob muab koj tham saum huab saum cua es peb sib kho kom qhov kom nws zoo zoo xwb es thiaj li peb cov nyob deb luag cov nyob, tsis hais kuv los tsis hais leej twg, lawv cov leej twg nyob deb ob vim rau qhov ob qho ne yom, ob qho ne yom. Koj los yog kuv phooj ywg, nws los yog kuv phooj ywg, ces kuv yeej xav kom peb sawv daws ua phooj ywg ces yeej ua zoo zoo xwb yom. Koj muaj los koj hu kuv, kuv muaj los kuv hu koj, thiaj yog qhov tias peb txoj kev sib hlub ne yom. Yog no ua sib kub ntxhov ne yom, ua sib kub ntxhov lawm, koj tuaj ntsib kuv los kuv yeej tsis xav hu koj, kuv ntsib koj los koj tsis xav hu kuv ne yom, ces nyuaj them ne yom. Kuv thov neb thiab neb tej, neb nag hmo lub thaum hnub 20 ne yom, nag hmo yog hnub 20 hli 9 xyoo 2020 ne yom. Ces kuv xav tias neb tej no ces kuv muab saib mas, kuv twb txaj muag thiab, kuv kuj txaj muag kawg thiab. Kuv yeej muaj txaj muag kawg tiam sis qhov no nyob ntawm neb xwb tiam sis kuv hais neb ho tig rov los xav es peb ua qhov zoo mus na yom. Peb sib kho kom qhov zoo zoo mus. Yog koj hu luag ntxhi kuv hu luag ntxhi koj, koj muaj dab tsi sib tham kom qhov haum haum xwb, sib haum xwb ces yeej qhov zoo tshaj xwb mas yom. Koj ua hluas no tsis haum kuv, no tsis haum koj ces koj xav kom hais mob mob kuv, kuv xav hais mob mob koj no ces yeej yog tsis sib haum li xwb. Tham li xwb na, ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na yom. Kuv txawm kuv piav tej qhov, kuv hais tej qhov tsis yog, tsis tshaj yog no, nej ho zam txim thiab ntawm tseem ceeb tshaj plaws ntawm Muam Nqeeb thiab tij laug Tsheej na, neb ho zam txim thiab yom. Kuv muab neb piav los no los neb ho zam txim thiab vim rau qhov neb qhov xov xwm muab ho tau kub dhau lawm ces kuv zoo li yam kuv nyob tsis tshaj tau thiab ces kuv thiaj hais, kuv thiaj tawm los hais thiab, tawm los me me los hais thiab ne yom. Tiam sis kuv yeej tsis cem neb na, kuv yeej tsis cem neb, kuv tsuas hais qhov koj sib kho kom qhov zoo zoo xwb, kuv yeej tsis cem leej twg kiag na. Neb yam pom no los neb ho zam txim pub rau kuv thiab, ntawm Muam Nqeeb thiab ntawm tij laug Tsheej neb ho zam txim pub rau kuv thiab. Kuv ho muab neb hais no los kuv cav tsis cem neb yom, kuv hais qhov kom peb sib kho kom zoo zoo xwb, neb ho zam txim pub rau kuv thiab ne. Ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Thov foom rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na.